Ndaneso maka nchikawo chino cha maola asabata pamene tikhale tikugawirana mawu a Mulungu. So tisadayambe zonse tipemphere kaye kuna kuti Mulunguso akhale nafe pa study yathu. Tiyamba ndi pemphero. Wolemekezeka ndinu Atate Mulungu amene muli kumwamba, dzina lanu lilemekezedwe ndi kutamandika popeza muli Mulungu wabwino. Mwakhala nafe masiku onsewo kufikira nanso kucha kwa tsiku la lero tikuchita ngokha chinthu cha mtengo wapatali. Nthawi iyi tikuyipatula kwa inuyo kuna kuti no zonse zimene tikakhale tukambirana zikakhale zopindula miyoyo yathu ya uzimu, ndi kuti inde kakule ingakhalenso iwo amene ali oyamba kumva za uthenga wabwino wa inu Khristu Yesu, mulole kuna kuti mukatsanulire kumvetsetsa malingaliro awo ngakhale mzimu wawo ukathe kuzindikira chimene inuyo Khristu ukufuna kulankhula mkati mwawo. Khale nawo onsewo, khalenso ndife tonse zonse tikazichite monga mwakuwa mtima kwanu momodzi ndi chiyanjano cha mzimu wanu Khristu Yesu. Tapempha zonse mwa Khristu Yesu, amen. Study yathu monga talandirana kale mawu nekhala pamutu na kuti ntchito ya chikhulupiriro. Nde mu study imeneyi tikhale kwambiri tikuunikira mbali imene ifeyo anthu monga anthu mbali ya ifeyo monga ake a Khristu, ana a Khristu kapena kuti ana a Mulungu. Komanso tikhale tikuona kwakukulu mmene chikhulupiriro chimafunikira pa Mulungu, chifukwa ndi chinthu chimene tikakamba za chikhulupiriro kwa ena chimaveka chachizolowezi, pamene kwa ena chimaveka ngati chinthu chopepuka. Chimaoneka kuti pachokha sichikukwanira, especially maka kwa anthu amene amaliona Baibulo mu ango kapena kuti amamuona Mulungu mu ango yonena kuti ayenera kuti atipulumutse ifeyo kapena kuti tikhale mu chiyanjano ndi iyeyo kudzera mwina malamulo, pamene ena amanena kuti ayi koma muzopereka, malingaliro osiyanasiyana. Komano pambali pa izo zonse chinthu chimene chili chofunikira kwambiri ndi chikhulupiriro. Ndiye tikhale tikuona kuti kodi ntchito ya chikhulupiriro ndi yotani. Ntchito ya chikhulupiriro, okay, chambirira tisana yambe kwambiri kuona malemba obakira kapena kuti odzadzitsa kapena kuti tine kuti ochitira umboni mfundo iyi mutu umenewu. Choyamba ife tiyenera tizindikire kuna kuti ndife akachisi kapena kuti ndife amene mzimu wa Mulungu umapezamo mokhala. Tikamawerenga pa 1 Korinto 6 verse yake ya 19 tipezapo mawu pamene papa amene akutsikimizira kuna kuti feyo ndife akachisi. 1 Korinto 6 verse ya 9 akuna kuti kapena simudziwa kuti osalungama adzalandira ufumu wa Mulungu. Okay, sorry, ikhale 1 Korinto 6 verse 19 osati 9. Okay, akuti kapena simudziwa kuti thupi lanu lili kachisi wa Mzimu Woyera amene ali mwa inu, amene muli naye kwa Mulungu, ndipo simukhala a inu nokha. Ndakuna kuti ifeyo tidziwe kuna kuti ndife kachisi kapena kuti matupi athuwa ndi kachisi amene Mzimu Woyera agoneramo. Nde tikafika pa fundo ngati imeneyi
ifeyo amene talandira Khristu kapena amene tifuna tilandire Khristu tiyenera kuzindikira kuna kuti Mzimu Woyera umene ugonera m'matupi athu ndi Khristu mwini. Yesu Khristu ndi amene ayenera kugonera m'matupi athu komano mwa mzimu wake, chifukwa china kuti utumiki umene utumiki wa Yesu Khristu panopa ndi utumiki wa mzimu, si utumiki wa thupi, chifukwa sitimuona ndi maso. Ndi chifukwa chake tikunena kuti no chikhulupiriro chija chikufunika malo ngati amene wawa, chifukwa Mulungu sitimuona, Khristu sitimuona, koma mwachikhulupiriro timadziwa kuti alipo, ndipo mwachikhulupiriro timadziwa kuna kuti amakhala m'mitima ya iwo amene ali okhulupirira. Ndi chifukwa chake tikunena kuti chikhulupiriro ndi chinthu chofunikira kwambiri, chosafunika kuti tichiyang'anire pansi. So akuna kuti feyo ndife matupi athuwa ndi amene Mzimu Woyera agoneramo. Ndiye kuti Khristu akamanzera munthu pokakumana ndi mzimu wa munthu, mzimu wake ndi mzimu wa munthu, akuti ukukafikira pa chinthu chotchedwa kachisi limene ndi thupi la inuyo ndi ineyo. Ndakuna kuti Khristuyo mzimu wakewo umapezamo mogonera kapena kuti umafikira kapena kuti umakhala mwa ifeyo anthu. Chinthu chichi tiyenera tichigwire kwambiri, chifukwa china kuti anthu ena amakhala ndi malingaliro kuti chimene chimakhala mwa munthu si mzimu kapena kuti mzimuwo mwina akungofuna kutanthauza mwina mawu kuti mwina mawu m'Baibulo wawerengetsa, ndiye kuti ukawawerengetsa ndiye kuti akakhala mkati mwako ndiye kuti pene mzimu wa Khristu wabwera, umenewo ndiye mzimu ayi. Koma moyo wa Khristuyo ndi umene umakhala mwa ifeyo anthu, chifukwa tikamawerenga pa lemba lina la ndi 2 Korinto 3 timapeza mawu ena osangalatsa kwambiri amene amanena kuti 2 Korinto 3 2 Korinto 3 verse 17 akuti koma Ambuye ndiye mzimuyo, ndipo pamene pali mzimu wa Ambuye pali ufulu. Apapa akufotokozera kuti Ambuye timadziwa kuti ndi Ambuye ndi Yesu Khristu. Ndiye Yesu Khristu pokhala Ambuye akuna kuti iyeyo ndiye mzimuyo. Ndapo tikupeza kuna kuti ifeyo ngati tili kachisi, mzimuyo amakhala mwa ifeyo. So nizona kuti Khristu Yesu mwini ndi amene amakhala mwa ifeyo. Ndiye kuti choyambirira pamene ifeyo tili ana a Mulungu kapena kuti tikutchedwa ana a Mulungu, tikutchedwa ana a Mulungu chifuna kuti mkati mwa ifeyo mukupezeka mzimu wa ndani? Wa Yesu Khristu. Komano tikhale tikuona chimachitika ndi chani kuna kuti munthu afike polandira mzimu wa Yesu Khristu. Tipeza kuna kuti munthu kuti alandire mzimu wa Yesu Khristu amayenera kuti amve za Khristu, mbiri ya Khristu, komanso Mulungu Atate. Kuna kuti ukatheno kuzindikira kuti Mulungu ndi ndani, Khristu ndi ndani, chifukwa tikamawerenga mawu ena ku Yohane amafotokoza kuna kuti m'buku la Yohane amanena kuti moyo osatha ndiwo kudziwa Mulungu woona kapena kuti akadziwa Mulungu woona ndi Khristu Yesu amene anamtuma. Kusonyeza kuna kuti kwa ifeyo chimene chili chofunikira pa umoyo wathu wakuti tikalandire mzimu woyera kapena kuti Khristu akakhale mwa ife, ndiye kuti tiyenera tidziwe Atate, tidziwenso Khristu Yesu amene anatumidwa ndi Atateyo kubwera kuno ku dziko lapansi kudzatifera. Ndiye kuti tikadziwa Mulunguyo tikhala nako kuthekera kwa kulandira mzimu woyera. Mutani tipezana kuti mzimu woyera timaulandira mwachikhulupiriro, chifukwa mbiri yonseyo kapena kudziwa Mulungu konseko kumakhala kukungotilozera kuna kuti
tikakhulupirire. Ndiye kuti fundo iyi yakuti kukhulupirira ndimeneno Mulungu wayiumba kuchokera ku chichimwireni Adamu kufikira na pamene ntchito ikumalizika kumapeto ano anthawi. Mbali kapena kuti mbiri yonseyi kuchokera chichimwireni Adamu kufikira na kumapeto anthawi ikukhalapo chifukwa chona kuti ifuna itithandize ifeyo kuumba, kapena kuti itithandize kutikozera chikhulupiriro, kapena kuti itithandize kuti tikamakhulupirira Mulunguyo tizikhala kuna kuti mbali ina iliyonse yaveketsedwa bwino. Tikamapita mkatimu tikhale tikuona mbali ine imene Khristu pamene anali pa dziko lino lapansi imene amatumikira nthawi imeneyo amachiritsa, amachita zozizwa. Tikhale tikuona zinthu ngati zimenezo kuna kuti zonsezi zimayikidwa chifukwa cha mfundo iyo na kuti tonsefe tikafike ku chikhulupiriro chapa mwana wa Mulungu ndi atate wake. So ngati manena muja poyamba kuna kuti maganizo a anthu osiyanasiyana amakhala pa kuna kuti mwina mawu a Mulungu ndiwo umene ukhoza kukhala mzimu wakukhazikika mkati mwathu tikamati tikuwawerenga. Ndiye tidanena kuti fundo imeneyo siyoona. Ena amanena kuti Khristu yakhala mwa iweyo mwina pamene ukusunga kwambiri lamulo. Fundo imeneyonso siyoona. Pamene ena adachikhazikitsa kuti izozo zili apo inde takhulupirira, koma chachikulu mwina tizichita zazifundo kwambiri kuna kuti tikhale mchiyanjano ndi Mulungu. Fundo imeneyonso ndiyosagwira, kapena kuti sikhoza kufikira ku ubale umene munthu amafunikira kukhala nawo ndi Mulungu. Pamene fundo ikulu ndi chatikuna kuti imapeputsidwa fundo ya chikhulupiriro. Chikhulupiriro chimatengedwa ngati chinthu chongonjezera, pamene chikhulupiriro ndi chinthu chimene chayima pachiyambi ngakhale pamathero a chipulumutso cha ifeyo. Chifukwa Khristu tikamaona ku buku la Hebrew adanena kuti ndi oyamba komanso otsiriza wa chikhulupiriro cha ife. Soneza kuna kuti chikhulupiriro cha ifeyo amene adatikozera ndi Khristu. Chiyambi cha chikhulupiriro chathu ndi Khristu amene kufuna kutanthauza yani. Nthawi imene Khristu amabwera ku dziko lino lapansi muona kuna kuti kudali kovuta kuna kuti anthu amukhulupirire. Ndiye mwini amene adakhoza kudzera mwa mzimu wa atate wache adakhoza kutipangira chikhulupiriro, kapena kuti kutikozera ifeyo malo oyenera kuti ife timvetsetse, kapena kutikozera kumvetsetsa kwakukulu kunena kuti chipulumutso chathu chikuchokera pa iyeyo. Ndi chifukwa kuti ndi oyamba wa chikhulupiriro chathu komanso chitsiriziro cha chikhulupiriro chathu. Adatikozera chinthu ichi kuti tikakhulupirire kunena kuti chipulumutso chathu chikuchokera kwa iyeyo. Ndi mfundo iyi ya chikhulupiriro njaikulu koposa fundo zimene tikhoza kuganizira, chifukwa Adamu ndi Hava tikamawerenga pa Genesis 3 verse yake ya funa tipeze pamene munthu adachimwa. Okay, Genesis 3 verse yake ya 6 akuna kuti ndipo pamene anaona mkaziyo kuti mtengo unali wabwino kudya ndi kuti unali wokoma m'maso, mtengo olakalakika wakupatsa nzeru, anatenga zipatso zake nadya, napatsanso mwamuna wake amene ali naye nadya iyenso. Pa vesi iyi tawerengayi tikuichotsa pa mkambirano umene udali pakati pa mkazi ndi Satana. Ndiye tiona kuti pa mkambirano wawo Satana kuti atamukopa munthuyu, wamkopa kuna kuti apeze chikhulupiriro chake. Ndiye munthu uja adafikadi pa point ina kuti wayamba wakhulupirira zimene Satana uja amatani amanena. Mwana kuti chifukwa kuti adangokhulupirira zimene Satana adanena zidapangitsa kuna kuti fundo yonse imene amayankhula Mulungu onena kuti musadzadye, musadzakhudze, mudzafa,
fundo imeneja idasandulika ngati kuti idali fundo yabodza, sidali fundo yeniyeni, kapena kuti mulungu amabisira chinthu china chake ndawa pazindikira. Ndemona kuna kuti adakhulupirira mawu a Satana. Adakhulupirira mawu a Satana zidampangitsa kuti ataye mwayi okhalanso mwana wa Mulungu, kapena kuti chija adayankhula Mulungu chija chikwaniritsidwedi, kuna kuti munthu adzafa ndithu wadula kulumikizika kwake kumoyo. Ndechifukwa wadula kulumikizika kwake kumoyo, chotsatira chikhala cha mombe zoti ndifa. Ndemona kuna kuti pamene munthu adalekana ndi Mulungu, adalekana ndi Mulungu chifukwa china kuti chikhulupiriro chidasowa pa munthuyo. Imene ndi mfundo yayikulu ndithu imene sitingayithaweyi. Ndiye tipezona kuti chikhulupirirochi tikuna kuti chili ndi mphamvu. Tapeza apa kuna kuti chimene champangitsa munthu kuti alekana ndi Mulungu ndi chani, kapena kuti akadye chija Mulungu anakanizachi ndi chani. Tipeza kuna kuti ndi wakhulupirira mawu amene Satana adanena. Ndiye yesero lina lililonse limene Mkhristu amakumana nalo chifuna kuti aluze chikhulupiriro chake kapena ataye chikhulupiriro chake. Inuyo ndine pokhala aka Khristu, mayeso amene tikhoza kulandira ndofuna kuna kuti atipatutse kuchoka ku chikhulupiriro cha ife, chikhulupiriro chathu chimene tili nacho pa Mulungu, tambe kukhulupirira zina kapena tisiye kukhulupirira Mulungu. Ndiye chimene Lucifer kapena kuti Satana amalimbana nacho kwambiri, chifukwa amadziwa kuti inu ana Mulungu sikuti angabwere nkudzakuwuzani kuna kuti mwayambe kupha, mwayambe kuchita izi, muchite izi. Amadziwa kuti zimenezozo sizipanga sense, kamena kuti sizikhala zinthu okay, tikhoza lino liya sizipindula, chifukwa iwe ndi Mkhristu kudziwa kale kuna kuti Khristu amene ali mwa iweyo ndi osiyana ndi machitachita oyipa, kapena kuti siwa makhalidwe oyipa, ndipo pokhala mwa iweyo amapereka makhalidwe oyenerera kapena kuti olumikizana ndi ogwirizana ndi mmene iye alili. So Lucifer kapena kuti Satana sangabwere ndi mayeso onena kuti adzikuza za zinthu za uphe utani, zinthu zimenezo sizingamuyese Mkhristu. Chimodzimodzinso Hava sadakamuuze kuna kuti utukwane Mulungu utani, zimenezo sadakapanga, koma kumuyesa mu chinthu chimene akhoza kukayikira mawu a Mulungu. Chinthu chimeneyo ndi chimene Lucifer, Satana njerekezi kapena kuti amachigwiritsa ntchito kwambiri. Ndiye kuti inuyo ndi ineyo tikutha kuona kuna kuti chikhulupiriro ndi chinthu chimene chili cha mtengo wapatali, nchofunikira kwambiri, chifuna kuti ndi chomwecho Mulungu akufuna achibwezeretse, ndipo adayamba kale kuchibwezeretsa pamene Khristu Yesu adangouka kwa akufa ndi kutsanira kwa mzimu wake pa Pentekoste pacha. Chifukwa nthawi imene ija anthu adali odzazidwa ndi mzimu wa Mulungu, ndipo chikhulupiriro chawo chidali chachikulu. Komano tiona kuna kuti kukhulupirira kusikuti adangoyamba pompacha pa Pentekoste wayamba pamene Khristu anali mutumiki wake, atumwi aja pang'ono ndi pang'ono amawaumba kufikirana chikhulupiriro chawo chidakhazikika pa Khristu. Ndi pamene Khristu jada atafa nkuukitsidwa, amawuza kuna kuti mukakhale mchipinda cha pamwamba ku Yerusalemu kudikira lonjezo. Nthawi imeneyo wafotokozera kuna kuti no, akalandira chinthu ichichi akwapatsa ichi chifuna kuti akukhulupirirabe kuna kuti ifeyo ufulu wathu tikuupeza pamene Khristu alipo. Atumwi amayenda ndi Khristu kwina kulikonse. Ndimona kuti nthawi imene amayenda ndi Khristu kwina kulikonse, ingakhale chikhulupiriro chawo chidalino chokhazikika pa Khristu, kapena kuti amamukhulupirira mbuye wawo. Pambali ponena kuti anali asanamvetsetse zinthu zina, komano kwakukulu anthuwa amamukhulupirira mbuye wawo. Oti kwa iwo kuva kuna kuti akuachokera chidali chinthu chopweteka kwambiri, kapena kuti samamvetsetsa chifukwa miyoyo yawo idali yazolowera kale kukhala ndi Yesu Khristu pena paliponse. Nde
ndi chifukwa chake pamene pake Khristu akuti ayi musadere nkhawa ndikusiyirani Nkhoswe ina imene itadze m'dzina la ine ndipo adzayankhula za ine. Ndiye kuna kuti kuwauza za chinthu chimene chitachitikire. Nkhoswe ina idza, akuti Nkhosweyo idza mu dzina la Yesu Khristu. Nde pamenepa ndi nkhani ya mzimu yomwe ija timanena kuti Khristu ndiye mzimuyo. Ndi chimodzimodzi zimene amankhula apapo kuwauza kuna kuti ndikusiyirani Nkhoswe ina, kudali kuwauza kuna kuti ndikubwera koma maonekedwe si omwe ajayi, simundiona koma mudzandizindikira. Powauza za chinthu chimenechi adali kuwauza za Nkhoswe imene akuti ndinayo. Chifukwa chani akuti Nkhoswe ina akubwera maonekedwe ena, sakubweranso maonekedwe ajawa akuthupi amene Petro, Yohane ndani amandziwira Yesu Khristu, koma nthawi ino anzindikira osati chifukwa kuti amuona koma kuti amva kupezeka kwake. Kupezeka kwa Khristu kuli pakati pawo, kapena kuti mzimu wa Khristu uli pakati pawo. Ndi chifukwa chake amanena kuti akubwera mu dzina la Yesu Khristu, komano ndi utumiki wina, utumiki wa mzimu. Nde pamenepa tikupezana kuti alandira anthuwa utumiki wa mzimu ndipo Khristu ayamba kuyenda nawo. Tikamaona kumachitidwe atumwi samachitanso kuna kuti Khristu koma kuti Khristu mwakuti Khristu koma makamba mzimu wampititsa mtumuyo kukalalikira kwakuti mzimu omwewo wamtuma Paulo kwakuti. Chifukwa chani amakamba zimene amafuna aonetsereni utumiki wa Yesu Khristu uja komano mu uzimu. Sonse kuna kuti si kukufunikiranso kuna kuti tichite kulindira kuti Khristu jatimuone, chifukwa chona kuti nthawi ino akugwira ntchito mkati mwa ifeyo, kapena kuti akudzipanga akudzichitira umboni koma mwa ifeyo tikachitire umboni za Khristu amene ali mkati mwa ifeyo. Chifukwa chani tikachitira umboni? Si ifeyo na kuti akungoyankhula chabe pa anthu kuna kuti tembenukani mtima, koma kuti ifeyo tikafotokoze kuna kuti munthu akalandira Khristu chimachitika ndi chakuti ndipo ife ndi mboni aizi tikunenazi. Monga Petro adachitira umboni pa machitidwe chapter chake cha 2 kuna kuti pamene Khristu anawadzera anthu aja mwa mzimu wake, ndipo mzimu woyera utalandiridwa ndi nthawi imeneno anthu aja anapita kulalikira uthenga. Ndiye Petro adachitira umboni za chimene anthu onsewo akulalikira uthenga alandira. Umboni wake udaliona kuti mzimu wa Khristu Yesu ndi umene tsopano ukulankhulitsa anthu za kutembenuka mtima kwa anthu amene salandire Yesu, kulapa, kuloza ku chikhulupiriro cha machimo awo, kuti alandirenso mzimu omwewo umene achina Petro achina Yohane alandira. So chikhulupiriro chimagwira ndithu kumbali imeneyi yona kuti chimakhonza kapena kuti chimatipatsa kuthekera kwa kulandira mphatso imene ndi ya Mulungu, imene ndi mzimu woyera. Ndiye chikhulupiriro ndi chinthu chachikulu kwambiri komanso chinthu chofunikira. Nthawi ina yake tinali nawo maganizo, especially ngati ineyo pomalalikira anthu, ndinkaona ngati uthenga wabwino unali kwauza anthu za kubwera ku malamulo. Ndiye kuti timafotokozera kuna kuti pamene akusunga malamulo kwambiri ndi pamene Mulungu akuona kuti ndi pamene munthu akuyandikira chifupi ndi Mulungu. Ndiye kuti Khristu akakhala mwa anthuwa akwanitsa kusungano malamulo aja timalalikira aja. Zimenezi zitakhala tikuzichita ndithu ndi mtima wonse ndi mokhulupirika ndithu kuna kuti tikulalika uthenga wachani, uthenga wabwino. Ndiye mupezona kuti zonsezo pofika na lero kuti ndinene chilungamo ngati ine ngakhale ndimawuza anthu kuna kuti mulalikire makamaka musunge malamulo 10, musungenso malamulo awa ndi awa zathazi ndi zina zotero, koma ine mwini ndimachita kuva kuna kuti zinthu zingakhale ndikuwauza koma kwa ineyo sindiona kuti zikugwira yani, zikugwira ntchito.
komabe timanena kuti timaonjeza chikhulupiriro tuchinena chija timachiyikano pa lamulo paja, kuna kuti pamene tikusunga lamulo lija tikulisunga mwa chikhulupiriro, ndipo polisunga mwa chikhulupiriro tikulandirika pamaso pa Mulungu. Ndikumbukira tadzalemba tract ina yake imene ndadzaichotsa pa Aroma 7 ndingowerenga pang'ono, ngakhale ndi ikhala ngati yangopatuka pang'ono pa study komano pa chifukwa cha somwe tikukambira nazi ndidawerengabe Aroma chapter 7. Siwerenga yonse, ndiwerenga mavesi amene ndidagwiritsa ntchito ndiye ndawerenga moduladula. Izizi sikuti amene ndinkachita ine ndekha, kuna kuti ndiye kuti ndidangoganiza choncho pa ine ndekha. Ili ndi lingaliro limene anthu ambiri amalingalira pa nkhani ya lamulo ndi kulandira Yesu Khristu ndi chikhulupiriro. Ndiye pamenepa ndachotsapo ndikambira pa verse 7 pamene pali mawu amene adayikapo ona kuti malamulo aonetsa zoyipa. Nde ndimachoka pamene paona kuti kufuna kwatsimikizira anthu kuna kuti lamulo lilipo, lamulo silinathe. Lamulo ndilofunikira kwambiri pa moyo wa Chikhristu. Nde ananena kuti pamenepo tidzatani, kodi chilamulo chili uchimo? Msatero ayi, koma ine sindinakazindikira uchimo koma mwa lamulo ndimo, pakuti sindinakazindikira chilakolako sikadati chilamulo usasilire. Tikafika pa point imeneyi munthu amene akukamba za chikhulupiriro kuna kuti kapena kuti za chisomo, tikafika pa fundo iyi timafunsa kuna kuti ndeno akulu lemba limene lili muti nalo bwanji ino amene mukana lamuloli? Kodi lamulo nloyipa, lamulo ndi uchimo? Mesa Paulo akuna kuti msatero lamulo si uchimo, komano kuti limangotizindikiritsa kuna kuti ichi nchoyipa, ichi nchabwino, ichi tisatere, ichi titere. Komano pamene ndikuzani pamene ndinkaphonya point kapena pamene anthu ambiri amaphonya point ili kumapeto komweko kuna kuti lamulolo ndilongozindikiritsa munthu uchimo, kusonyeza kuna kuti ilingati kuna kuti chinthu chimene ndi choyezera tikhoza kuti chani, choyezera uchimo, kuti munthu azindikirike kuna kuti ali ndi tchimo. Mulungu adayika lamuloli, adalika lamuloli, adalika chifukwa kuti amafuna kuti lidzikagunda mkati mwa mitima yawo. Anthu akayesera kulichita zidzikapezekana kuti adzikalandira zotsatira kapena kuti adzikatha kumvano iwo kuna kuti zithekadi akwanitsadi chinthuchi. Chitsanzo, Aisraeli adauza za malamulo 10 pa Sinai. Tikamawerenga Exodus chapter chake cha pa 16 mpaka na 20 tipezekana kuti Mulungu nthawi imeneja adala kuwapatsa kuwayesa ndi malamulo osiyanasiyana. Chimene amayankha Aisraeli chinachona kuti tichita chinthuchi, koma sipamapita nthawi yotalika mukapeza kuti amapeza kuti mkatikati muwapatsa malamulo momwemo ndi mmene iwo aja akatenga mafano akuyamba kutani kupembedza. Nkhani yake Mose angosuntha angotalikira kwa masiku 40. Koma mona kuna kuti ndeno ife a Khristu alero amene tikuphatikiza nkhani ya chikhulupiriro ndi lamulo timanena kuti yayi iwotu adali asadalandire Yesu Khristu, Yesu Khristu asadafere. Ndi Yesu Khristu adafera zapangitsano kuna kuti ifeyo akhristu no alero oferedwa ndi Yesu Khristu tikwanitseno kusunga chinthu chija. Koma ndikuwuzeni kuna kuti ngakhale Khristu amene amankhula chonchi kufuna kulilemekeza abe lamulo, ingakhale iye mwini sava kuna kuti izozo zigwira ntchito. Mukamfunse akakhala munthu amene amalimbikitsa izi kuna kuti inuyo kwa inuyo mkati mwa inuyo mumava kuti lamuloli mukulisunga monga mmene lilili. Muva kuna kuti ambiri yankho yake makhala kuti amweni lamulo tu ndikhanena kuti lili choncho kuna kuti litizindikiritse nthawi zina sinanga timalakwa timagwa m'mayesero. Ndi tikagwa m'mayesero muja timabwerera mwachangu foti taona kuti okotala kuitsa pa lamulo. Mona kuti akufuna kungotanthauza kuna kuti
sakwanitsa koma lamulolo limabweretsa kuna kuti lidzakhala liwakumbutsa. Koma muna kuti izizi ndi zopanda ntchito chifukwa chona kuti Khristu mmene amadzatifera amafuna akoze chinthu ichi mkati mwa ife chifukwa mzimu wathu ndimene uli corrupted kapena kuti udasokonekera kapena kuti udachotseredwa mzimu wa Mulungu chifukwa pamene Mkhristu akukhala Mkhristu chifuna kuti mzimu wake waphatikana ndi mzimu wa Mulungu. Ndiye chifuna kuti ivi adakhulupirira zimene Satana amanena, mzimu wa Mulungu mwa yemo udatanimo udachokamo. Ndiye mzimu wa Mulungu utachokamo kufikirana leloli ngakhale kwa munthu amene sadandire Yesu Khristu alibe mzimu wa Mulungu. Chimene ayenera kuchita ndikuna kuti atsatire ntchito ija anachita Khristu ija. Ndiye Khristu mwini ndiye mkhala pakati wa ife, pakati pa ife ndi Mulungu. Ndiye pokhala mkhala pakati akuti ilumikizitsa ife kuti izindikiritsa mkati mwa ife tsopano kuna kuti choyenera kuchita ndi ichi ndi ichi ndi ichi. Osanena kuti lamulo lija ndiye lidzitizindikiritsa kuna kuti ichi ndiye choyipa, ichi usachite, ichi uchite. Ndiye kuti lamulo lija limakhala ngati likuyikidwa m'malo amene Yesu Khristu adakhalapo. Ndifukwa yake pa mavesi amene wawa ngati Aroma 17 tikamapita bwinobwino kumusiku tikapeza kuna kuti nkhani imene amakamba Paulo ndionera kuti chilamulotu ndi zoonadi chimakamba za makhalidwe amene ndi abwino, makhalidwe amene munthu anthu atitati tidzimuona akuchita olo ife timuyamikira kuna kuti munthu akuchita makhalidwe abwino. Koma vuto ndilionera kuti chinthu chija sichimakakoza mkati koma chimangokuuza zoyenera kuchita. Ndipo kuti chikungokuuza kuti usabe, usaphe, usatere, sikuti chikukhoza kukukozano kuna kuti nthawi imene ufuna ubeyo chiyike lingaliro na kuti usabe. Ichocho chikungotsutsa usatere. Koma chikapezana kuti ngakhale chikutsutsa munthu mkati mwa iweyo mulibe chikumbumtima chabwino, chifukwa nthawi imene ufuna kuchita choyipa sufusa munthu, sufusa lamulo, umangozindikira wachita. Mmene udzikazindikira ukapeza kuti chinthu chachitika lamulo lija lili kuti kulibe, chifukwa lamulo limangofotokoza kuti usatere. Nthawi imene uli mu act kapena kuchita chinthu ija sikuti lingakutsutseso, chifuna kuti iwe umatsatira chimene mtima wako kapena kuti mzimu wako panda mzimu wa Mulungu uja walamula kuti uchite. Ndifukwa chake mukapeza kuti anthu ena ambiri amatha kugwera mayesero osiyanasiyana ngati ma addictions ndi zina zotero, okha nkumanyira kuti sindikudziwa kuti ndingatuluke bwanji. Ndamvako za nsati ndamvako kumalawi kuno kwa bwera beti ili pena paliponse, muzinthu zambiri pali beti. Ndemona kuna kuti anthu ambiri pa chibwerereni beti makhalidwe amene adakhala akulowa mwa anthu sikutanthauza kuna kuti beti iyo ndimene ikupangitsa anthu kuti akhale auchimo, koma kuna kuti ndi chinthu chimodzi chimene chikuonetsera kwa anthu kuna kuti anthu akakamira kapena kuti akodwa pa nature yona kuti iwo alibe mzimu wa Mulungu ndi akukanika kuti asiye chinthu china chake chimene iwo amaita kuti ichi ndi chinthu choyipa. Ndali ndi mbale wina amene akandiuzana kuti nthawi nake nditangoyamba kubeta basi mangozo ndingofunikira kuti ndizibeta kasi ndi wina bezoti munthu uja mpaka na kukatenga ndalama ya makolo ake mosauza kapena kuba kumene khani yake ine kalowe kubeti. Chinthu chija akuti ndimachita kuti chundidya moyo sindikudziwa kuti ndikhoza kutuluka mabwanji. Iyo ndi addiction ya beti. Ndiye kuli ma addictions achinyamata amene akumana nawo panopa like ma internet, ma social media, anthu akuona zovula zosiyanasiyana zolawula. Ndiye chinthu chimene jamubiza kuti anthu ambiri anakakamidwa kapena adakodwaso mu chinthu chiticho chimene chijaji, ndipo ena adachivomeza kuna kuti sindingakhoza chileka ndingochisandutsa chikhale tikhoza kuti mmene moyo wanga ulili. Mchingerezi mwina chikhoza veka bwinobwino kuti the way of living, khalidwe la ineyo ndingovomereza kuna kuti chilibe vuto. Akuchilola chinthu chija kuti angochitenga kuti chilibe vuto chifukwa kuti akukanika chinthu chija kuchisiya. Sizokhazo zilipo
zambirimbiri zimene ingakhale zina pa malamulo paja zilibe, koma ndi zimene zili zotalikirana kwambiri ndi Mulungu. Chitsanzo ngati ineyo kuti ndiyambe kupemphera, ndikuperekera maumboni awa chifuna kuti tili pa nkhani ya chikhulupiriro, mmene munthu amapulumukira ndi chikhulupiriro cha pa Yesu Khristu. Imeneyo ndikamva ndithu za Khristu kuti amamasula Khristu kwa okhulupirira amachita zazikulu, koma nthawi imeneyo kwa ineyo ndinalibe umboni onena kuti Khristu amamasula. Ngakhale nthawi imene ndimapemphera, makolo athu adatiphunzitsa kumapemphera kumatani, koma kwa Khristu sindimaonabe kwenikweni ntchito yeniyeni mkati mwa ineyo, chifukwa nthawi zambiri ndimangofuna kuti mukapemphera Khristu mupeza kuna kuti mwa Khristu zinthu zanu ziyenda bwino, kapena kuti zaziwanda sizikuyandikirana afiti sakutambirani muzipemphera. Kwa ine Khristu ndikantenga ngati mbali ya zimenezo ndipemphere, kenako Khristu ndikamagona anditetezere usiku, kenako kudye bwino, kenako basi zintchito zimene ndikugwira zizikhala kuti zikuteka, ndikaona ngati chimenecho umenewo ndiye moyo wakupemphera. Komano kufikira na ulendo wina umene ndidadzazindikira chinthu china chake mkati mwa ine mudadzangu amba from nowhere kuyenda malingaliro oyipa okhaokha, malingaliro otukwana. Nkalelonse sindatukwane kwa munthu, kuntukwana kapena kumuyankhulako chipongwe choti mpaka na oloye ndikuva kuna kuti koma akulu wanda ndiyankhula moyipa, koma zinthu zija naturally kapena kuti zidango ambochitika mkati mwa ine mwini. Ndiyeno vuto la zinthu zija sizimangochitika kungonyoza ena, koma kuti zimapita molimbana ndi Mulungu, kutukwana Mulungu, kudana ndi Mulungu. Yeti mbuyo mosemo ndikuti takhatuphunzitsidwa kuti tizipemphera. Nthawi ndimeneno ndidamba kuva kuti moyo wanga ukudyeka chifukwa ndikutukwana Mulungu opanda chifukwa. Ndidamba lingaliro kuti ndekuti ngati mkati mwanga mukutere zikusonyeza kuna kuti mathero aine ndi wakumoto. Ndi nthawi imeneyo ndimalingalira kuti Mulungu akamakamba za moto ndekuti ndi moto amuyaya moyo wako wonse. So zinali zinthu zoti zidambo ndidya moyo tsiku ndi tsiku. Sipadapite zaka zochuluka, mwina zaka ziwiri ndi pamene ndidamva uthenga wa law, uthenga wa chilamulo. Ine ndidalowamo mu uthenga umenewu, kapena kuti ndidayamba kusunga lamulo nthawi imene chifuna kuti ndinali malingaliro kuti Khristu uja kapena kuti Mulungu adzandichitira chifundo chifukwa choti ndinadzipereka kukusunga lamulo. Ndipo zimene zindazichita kwa zaka 6 kufikira na pamene ndidadzalandira uthenga ona kuti Khristu akhale mkati mwa inuyo, Khristu akhale mkati mwa ine. Akakhala mkati mwa ineyo zonse zimene ndimavutika nazo zija zichoka. Ndipono ndidamvetsetsanso kuna kuti zinthu zija zikubwera chifukwa chona kuti ineyo si mwana wa Mulungu kapena sindalandire Khristu. Ndipo kuti sindalandire Yesu Khristu sindingalemekeze Mulungu mwanjina iliyonse, ngakhale mtima wodzifuna, koma nature ya ineyo kapena kuti chikhalidwe cha ine chopanda mzimu wa Mulungucho chizindikakamiza kuti nditero. So ndimachitenga chinthu chamwayi kuna kuti pamapeto pake Mulungu adalola kuna kuti aveko dandaulo la ine, kapena kuti andipatseko uthenga ondiyenera ineyo monga munthu. Uthenga omwenera munthu ndina kuti akhulupirire Khristu, ndipo akakhulupirira Khristu, Khristu akhale mwa iyeyo, ndipo Khristu akakhala mwa munthuyo pamenepo akhale mfulu. Ndifuna kuna kuti Ambuye ndiye mzimuyo. Pamene pali mzimu wa Ambuye kapena kuti pamene pali mzimu woyera pali ufulu, munthu alandire ufulu mkati mwake. Ndidapeza kuti nthawi imeneyo zachikhulupiriro sindizidziwa, zimene ndidziwa ndi za lamulo. Ndikuti lamulo ndakhala ndikulipanga practice even kufika ku nyengo zoyikika. Nyengo zoyikika ndakhala ndikusunga ndithu mu ulendo wanga wa zaka 6, koma chinthu chimodzi zimene sindinkauzanga khale Khristu mzanga ndiona kuti mkati mwanga muyenda yani, chifukwa ndinkaopa kuna kuti
mwina munthu akhoza kungondiweruza kuna kuti akulu basi niyo musavutike nkupemphera kwa inuyo kwatha. Nde chinthu chimenecho ndinkaona kuti si chinthu chosangalatsa, sizimandivekera bwino chifukwa sindikafuna uza munthu. Komano ndidamba kuchiyankhula chinthu ichi chifukwa kuti chinthucho chidandichokera nditakhulupirira za uthenga wa Yesu Khristu, kuna kuti tilandire Yesu Khristu si ntchito zathu olo kuyesetsa kwathu singatipulumutse, koma tikangolola kuti miyoyo yathu tiyipereke m'manja mwa Mulungu ndi mtima woonadi, munthu amasintha. Chifukwa kuti Khristu amapereka mphatso ija kwa munthu amene wandziwa. Chifukwa kuti tinadzakamba nkhani yake yena kuti imene ikupezeka ndi ku Yohane, kuna kuti moyo osatha ndi chani? Ndikudziwa Mulungu woona komanso Khristu amene adamtuma. Kusonyeza kuna kuti kudziwa kumene kukambidwa apa sikungodziwa za Mulungu koma kudziwa Mulungu. Chitsanzo mwina fundo kuti iveke bwino kuti tisazungulire. Inuyo ndi ine tokha ndi nzathu amene nthawi zambiri timakhati kucheza naye limodzi. Ife tikhoza kumfotokoza bwino nzathu uja pa lingaliro lina kuti asati pa lingaliro koma kuti kumfotokoza bwino khalidwe lake, zimene amakonda, zimene amafuna, zimene amadana nazo, tikhoza kufotokoza bwino lomwe. Pamene wina amene sacheza naye munthu uja amangomuona wina kuti amufunse angoti akulu atali aja oyera aoneka mwakuti amakhala pamusi apo, basi angofotokoza zinthu ngati zimenezozo. Sikuti munthuyo akumudziwa koma akudziwa za munthuyo. Ndosiyana ndi uja tikuna kuti ndi wenzake wa munthu amene ukhoza kufotokoza khalidwe la munthu moveka bwino lomwe, ndipo ukhoza kumuongolera wina kuti ngati ukufuna umufikire motere. Ndi mmene amakambira pa nkhani ya kudziwa Mulungu. Ambiri amadziwa kuti ukafunsa Mulungu mumadziwa ngati ndani? Mulungu timadziwa ngati wolenga kumwamba ndi dziko lapansi wamphamvu yonse, amene analenga zonse. Kumene koko ndi kudziwa zintchito zimene Mulungu adachita, koma kumdziwa iyeyo anthu sakhoza kumdziwa. Ambiri amanena ati Mulungu ndi wachikondi, Mulungu ndi chikondi, koma kuti afotokoze kuti chikondicho ndi chani, kapena kuti perekerani inuyo umboni kuna kuti munganene kuti Mulungu ndi wachikondi, akhala kuti game yayimira pomwepo. Chifukwa kuti anthu ambiri ali ndi malire pakudziwa Mulungu. Nde ndikuna kuti kumbali ya ine kuti ndikazindikire kuti Khristu amamasula, zidatengera kuna kuti ndidamva kaye kuvutika mkati mwanga kuna kuti ndikusowekera chinthu china chake, kapena kuti ndikulimbana ndi Mulungu koma ndisakufuna, koma zikungochitika zinthu zija. Nde ndakhala kwa zaka ndikuyesera kuti mwina kapena nkasunga izi kapena nkasungaso izo kapena ndikatero. Nde zakhala kuti zidachitika kuna kuti mpaka na nthawi imene tikufuna umayamba kusunga mwezi, kukhala kwa mwezi uja ukakhala mu kalenda ya Chiyuda timatero, timanena kuti nthawi imeneyonso tizisonkhana pambalipo ndi tikupanga nyengo zoyikika. Nde zidafika poyamba ndidetsa nkhawa kuna kuti ukaone kuti ulendo wakumwamba ndovuta. Nde chifukwa cha chimenecho sidayambabe kundiyika burden ina, ndapita kwa Mulungu ndi burden ina. Nde ndikapezanso kuti kumene kujakuso kuli burden ina. Nde zidayamba kundidetsa nkhawa mkati nomwe ine ndimamva ndithu nkhawa, ndipo ndikakhala kumakhala kuyesetsa kupana timakhalidwe tosiyanasiyana kuna kuti mwina ndifikire kukwaniritsa kuna kuti Mulungu angondichotsera chotukwana chija. Chifukwa ineyo zonsezo ndimachita kuna kuti Ambuye zina zonse ndizifuna, chimene ndingofuna chona kuti mkati mwa ine mungomupanga refresh, mungamboganiza bwinobwino kumbali ya kaonedwe ka inu, samakutukwaneni, samalimbane nanu. Koma zinthu zija zimene zoti sizutheka. Thandizo limene ndikuona kuti ndi chilamulo chonse chikundipatsanso burden ina. Kenako law ija imagawanika motere, panali izizi malamulo khumiwa, nde panali za nyengo zoyikika. Nde kenako kunabwera malamulo azathazi. Ndakhala vegetarian ndithu kwa kanthawi kenaka panopa sine vegiso, ilifuna ndidaona kuti pali zina zimene timangochita yachifuna kuti
gulu tikutero kwamosati mtima wa kutero komanso sizikukhudzana ndi uzimu. Nde burden ya ku lamulo yakhalapo, panabwera burden ina idali ya zathazi. Nthawi imeneyo tidayamba kuphunzitsana kuna kuti zokuveka za COVID-19 vaccination zija tapezona kuti madzimuso a waterboard afunikira aone kuti adzitsira mavaccine otero simadzi abwino. Malo abwino ena ndi country living chifukwa kunoko sikukhalika sikuli bwino. Zidambo ndipatsa nkhawa nthawi imeneyo ndili pa nyumba ya makolo, nde madzi ndi waterboard. Ndiye kuti zondifunsa kuna kuti ndikambe kusakano tidzitsime ndithu around maka akasupe. Nthawi imeneyo kuti ili nyengo ya mvula pakana ndakatungako madzi akasupe apa akasupe sanali madzi olongosoka tisaname. Komano pachifukwa choona ngati kuti mwina tikuthawa za vaccine zija kuna kuti zisakhale mkati mwa matupi athu. Vaccine tinkanthawa munjirona kuti yani akuti atidula ubale wathu ndi Mulungu. So tiona kuna kuti zonsezi zimatipititsano kutali ino koposeraso burden ija ndinali nayo ija. Ino imakhala kukula kwambiri msinkhu. Nkhani yake tikuna kuti point imene timayimisa ntchito ya chikhulupiriro. Chikhulupiriro chija chidambotengedwa chinthu chopanda ntchito, koma kuti ino ifeyo tigwire ntchito ija ya chipulumutso chathu. Zidatero ndakatunga madzi kungotha 2 days 3 days madzayamba kununkha ndatayaso. Kenako ndambo salenda kuna kuti ineyo ndivomereze ndafunitsitsa koma chipulumutso chino tichamba kunditalikira. Zidamba yoncho ndambo zimvera chisoni chifukwa ndamba nokuona ntchito semene ndaigwira kuyambira nthawi imene ndimasunga lamulo kufikira nthawi imeneyo. Ndidamba kuna kuti nthawi seja ndangotaya. Kenako zidambo ndipatsa malingiro ndithu omadana ndi Mulungu zenizeni kuna kuti Mulunguyu safuna atipulumutse. Nde munthu amanama, koma Mulungu ndi amene akuna kuti mwa Khristu mupeza choonadi njira ndi moyo. Ifeyo njira timafuna tipeze ku law yake imamba iyi yophweka yomwe tiwerenga kuti malamulo 10 imamba kuphweka ndi malamulo 10, koma mukapita mkati mukambopeza zinthu zambirimbiri. Ende munthu amene amalimbikitsa kwambiri za chiyanjano cha munthu ndi Mulungu mwa lamulo pokamba chonchi amafotokoza ngati mophweka kuna kuti Mulungu angokufunsa kuti usabe usatani akena kotero wakwanitsa. Kena kutayamba kusonkhana nayo kapeza kuna kuti no muli zambiri zoposera patipo pamene paja. Vuto la lamulo ndi limenelo, umafuna ukwaniritse malamulo 10 aja ndi zinthu zina zoonjezera. Chitsazo ine ndikuti pofuna popa kuti ndisadule ubale wanga ndi Mulungu, chimene ndidayamba kuchita nchona kuti ndikasaka madzi ena amene mulibemo tikuti mavaccine kadzichana china chloride ndi zina zotero. Nkhani yake ndikamwa madzi amene aja ndikhaibe ndili mubale ndi Mulungu. Ndi zimene timaphunzira. Kenako ndikathapa zimenezo ndibwereso ku malamulo 10 ndionetsetse kuna kuti ndasunga onse kuti ubale uja ndi Mulungu kuyenda bwinobwino. Kenako ndiyambenso kusunga nyengo zoyikika bwinobwino zonsezo choncho. So ndikuna kuti zimangonjezera burden pamwamba pa burden zake. Nchifukwa Khristu akuna kuti goli la ineyo ndilofewa. So akati goli ndidamvetsetsano kuna kuti goli ndi chinthu chimene chimalumikizika ku ng'ombe kandi bulu nkulumikizika ku chijeni ku ngolo. So bulu chaka ndi ng'ombe idziyenda yukoka ngolo. So Khristu akuna kuti goli la ineyo ndilofewa. Chifukwa chani ndilofewa? Khristu ndi amene ali kutsogolo kwa ifeyo ndi amene tangulumikizika kwa Khristuyo. Ndi chifukwa kananena kuti iye ndi mpesa, ifeyo ndi nthambi. Ndiye tingolumikizika kwa Khristuyo kuna kuti tidzilandira moyo umene uchokera mwa Khristuyo. Ifeyo tilibe mphamvu yakukhoza kudzisintha, tilibe mphamvu pa ife tokha kuti tingokhala ana a Mulungu mwakusunga zina zake kapena ntchito ina yake. Zimenezo sizipindula, koma kulandira Yesu Khristu kukhala Mbuye bwezi ndi mpulumutsi wathu. Tidziona kuti system imeneyo imaweka ndithu chifukwa ndi imene Mulungu adayikhazikitsa. System yake yagona pa chinthu chophweka chija chimene ndi chikhulupiriro cha pa Yesu Khristu.
ndandikuzeni chonchi. Zidafika nthawi ina kuti zayamba kundikanika zinthu zicha. Zidayamba kundikanika chilamulo chimenecho. Chifukwa cha chulukano tsopano mosiyana ndi mmene ndimaganizira. Ndipo kwa ine Mulungu ndayamba kumuona kuti Mulunguyo sakufuna kuti tipulumuke, akufuna kuti ntchito yathu ikhale kulu kwambiri. Ndi nthawi imene Mulungu adabwera ndi kulowelerapo. Sikuti padali zozizwitsa zina zake zodabwitsa zina zake, momwe ndidangopeza kuti ku WhatsApp kwa ine ka group imene ndidalowa bwanji, group ya Watchman Blow the Trumpet. Okay, kumeneko ndidambopeza ma studies osiyanasiyana. So ndikuva munthu amene akuyankhulaso modeka. Ine ndazolola mavira zimaulalika mphamvu ndithu kuna kuti apa ndi munthu akulalika. Kenako ndinadzichepetsabe kudeka kuti ndingomverabe, ndi pamene ndidayamba kuona kuti kani paliso mawu ena amene amatsutsana ndi zimene feyo timazidziwazi. Nde mwa ine mwini ndiyamike Mulungu chifukwa sindachita kukoza kuti ndiyamba kukhulupirira zinthu zoma nditambozimva zona kuti zikugwirizanadi ndi umoyo wa Chikhristu, ndidayamba kuzitsatira. Kenako ndidakamba kuphunzira kwambiri, nthawi imene maphunziro amene amabwera ndi akuti Khristu ndiye mwana wa Mulungu. Ndidayamba kukhulupirira kuna kuti Khristu ndi mwana wa Mulungu. Mbuye monse ndikadziwa kuti Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu, koma osati ngati mmene ndayambaonera apapa. Chifukwa nthawi ino ndidayamba kuona mosiyana, kuyamba kuona mabadwidwe a Khristu, kuyamba kuona ubwino umene tikhoza kupeza pa kuzindikira kuti Khristu ndi mwana wa Mulungu. Chifukwa zidayamba kuoneka kuti chiphunzitso china chilichonse cha m'Baibulo chaumbika pakuna kuti Khristu ndiye mwana wa Mulungu, ndipo Atate ndi Atate ake a Khristu, ndipo Mzimu ndi mphatso imene ife a Khristu timayilandira, kapena kuti ndi moyo weniweni wa Mulungu ndi wa Khristu umene umaperekedwa monga mphatso kwa iwo amene angokhulupirira Khristu. So ndidayamba kuzindikira chinthu ngati ichi, chidakhala ngati kuti maso anga atsekuka. Ndekenako ndayamba kuchipanga follow ndakuti nthawi iyi ndidakali pa denomination ya law, koma pandekha ndimapanga study zinthu izi, sindagereko munthu ndimangopanga ndekha study. Ndaona Mulungu wamba kulola kuti andizindikiritse, chifukwa nthawi ndikuti kuti nditatopa ndilamulo, ndipo ndayamba kudziva kuti mugulu lonselo ineyo ndikupitiratu pasi. Komano Mulungu adalola kwamba ndipatsa ma studies amenewa kufikirana ndidakafika pozindikira kuna kuti chinthu chachikulu ndi chikhulupiriro. Chifukwa chona kuti chikhulupiriro chimatipatsa access ya kulandira mzimu wa Mulungu, osati ife tachita ntchito. Nchifukwa amanena kuti Paulo kwa Galatia 4, Galatia 4 kuli nkhani ya Hagara ndi Sara, kuna kuti wina akuyimirira phiri la Sinai, wina akuyimirira pangano latsopano, akuyimirira kapena kuti lonjezo olowa nyumba amene ndi Sara, kapena kuti mwana wake Isaac, wina Ishmael. So akuna kuti mutaye kunja mdzakaziyo. Sonze kuna kuti chilamulo chitsopano chiponyeni kapena kuti tinene chonchi ntchito zanu zonse zimene mumati mukaona palamulo mazona kuti ndi zabwino ndipo muyenera kuchita kuti mulandike pamaso pa Mulungu, zimenezo zisiyeni kaye apo. Focus yanu kapena chidwi chanu chikhale pa Khristuyo. Ndiye chidwi cha munthu chikakhala pa Khristu chimene chimachitika tsopano, umangwamba kuona Khristu yekha zoti kuli lamulo kaya kuli chani umayiwala, sukhaso kuganizira. Focus yako makhala kuti Mulungu akukuonetsera zinthu zina zimene sumazidziwa. Zidaterodi kuna kuti chidwi cha ineyo kwambiri ndikukhulupirira inali miyezi yoposera 4 ngati siyopitirira penepopo, ndakhala ndikuyamba nkumauzaso anzanga abale opembedza nawo za Khristu kukhala mwana wa Mulungu. So chinthu chija namba nokuona kuti ndichaphindu kwambiri. Ulendo wina nditakumana ndi wamboni za Yehova. Wamboni za Yehova a Jehovah's Witness amanena kuti mu Khristu si mwana wa Mulungu ndi olengedwa. Ndiye ndidamba nokukuza faith yanga kuna kuti Khristu ndi mwana wa Mulungu. Nditamva munthu ameneyo potsutsana naye simandipangitsa kangana kwambiri malemba zidakamba kuboleza nopona kuti Khristu
ngameneno akhoza kwanitsa chotsa vuto langa lija. Nthawi imene ndidanga ambokhulupirira zimenezo ndakapezano kuna kuti ngakhale zimalamulo zonse zija nzopanda ntchito, koma idali nkhani yovuta kuti ndikauzeno abale okhayo. Ndamba kumayipititsa pang'ono koma makumana ndichinga. Nde idafika potino adakhala aleti kuti kodi uyu afuna ubweretsa chani. So zidachitika choncho kuna kuti chinthu chija ine ndimakhala ndachikhulupirira bwinobwino mosavuta, komano mzanga kuti ndimuuze chimakhala champatsa chansiyira nkhondo zochuluka malingana ndi mmene amudziwira Mulungu. Nde zakhala zikuyenda choncho kufikira na tsiku lina imeneno ndangoti ndikauzeko kuna kuti izizi zitichedwetsa ubale wathu ndi Khristu ukukanika ukuchedwa chifukwa cha zinthu zilizo zimenezizi. Nde ndikaona ngati kuti ndikakafotokoza bwinobwino zikangomveka bwinobwino, komano pamene ndazindikira kuna kuti iyi si nkhani yoti ikhoza kungomveka mwachisawa, chifukwa iwe amene wayikhulupirira usudze zoti Mulungu ndi mphatso chabe, wangokupatsa mphatso yake mzimu wake kuna kuti ukhoze kumvetsetsa chilichonse cha Mulungu. Nde ndikuwuzeni kuna kuti nthawi imene ndimapita sinadziwa pamene maganizo aja ndimene kuti amabwera oyipa mmutu mwanga olimbana ndi Mulungu adachoka. Zidafika pona kuti ine nyimbo nkamayimba nyimbo ije mangosintha khayo yoyipa yotukwana. Nde kuyamba kuvotenga uwu sindadziwe kuna kuti kodi tsiku lake ndiliti limene zinthu zimene zidachoka mmutu mwene. Ndangomva kuti mkati mwanga mwamboveka ndithu mtendere wina wake. Nde ndinkaona ngati kuti zangotenga break sizeni sinanga ndikuna kuti kwa ineyo zakukhulupirira Khristu nthawi imene kuti zidapangidwa repress ndi lamulo kapena kuti zitasanjikizidwa ndi lamulo. Nde ndidayambabe kupitiriza chinthu chija kufikira na nthawi imene ndidakayima pamaso pa abale ndi uthenga wabwino. Ndakaudzerera uthenga umene ndawumvera ndithu kwa pa forum yomwe nthawi imeneyo Salinso Christ Our Foundation ndikungoona kuti tikhoza kuti SOL ministry. Nthawi imeneyo ndadapa pa ndavotenga ona kuti yeah, I think wa jama abale akalandira mophweka koma okay apo ndamboveka auli bwinobwino, it's fine. Okay inadzaduka kukwijeni network ndenda user unaduka pena pake manena kuti no nthawi imene isali Christ Our Foundation ili SOL studies unaduka amenewo so tawambira amenewo. Okay ndingwapitiza penepo. Okay ndikupita kumalechereche study ni mangufuna kuti tingogawana experience ya chikhulupiriro. So ndimalize motere kuna kuti ndikuti temeneyo ili Streams of Light Ministries imene ndidapezano kuna kuti paluthenga wabwino uthenga umene ukugwirizana ndi vuto la ineyo. Ndidapeza kuti vuto la ineyo lija lamba kupezeka solution osati ifunena kuti munthu akungoyankhula koma kuti mzimu wa Mulungu umapezekadi pakukhulupirira Yesu Khristu. Chimenecho ndi chimene inuyo ndine tikhoza kupezera chipulumutso. Palibe njira ziwiri za chipulumutso. Njira ya chipulumutso ndi imodzi yokha ndiye Khristu. Kapena kuna kuti Khristu kumonjezera ndi kena kake zimenezo sizithandiza kanthu. Munthu umangokhalabe pomwepo. Mapeto ake umambano kafufuza za mbiri ya zinthu zosiyana zimene nzopanda ntchito pa chipulumutso cha munthu. Chabwino nde ndikuti zatero ndabva kumasuka ndikupititsa uthenga uja kwa abale tsopano. Chameneyo ndikungaibatira abale aja adangosiya kupereka chidwi uthenga uja. Namaliza mpaka nakuti palibe chimene tatani tamva. Nde zidandikhumudwitsa chifukwa nthawi imene ndikaona
ngati kuti ndafotokoza bwinobwino koma anthu adachivone sadachimvetsetse. Chidamba undipatsanso nkhawa mkati mwa ine akuti mubwere nalonso next week. Nde mkati mwa sabata ndakhala ndi nkhawa kwambiri kuna kuti kapena ndamba kusokeretsa anthu chifukwa mwina Mulungu wathu apeza kuti wakukantha kapena kuti wakuchitira china chake kuna kuti wamba kuchoka kuchilamulo changa. So ndambokhala ndi nkhawa imeneyo kufikirana ndasala kudya. Nde kusala kudya uku kundikhupira kunali mulendo wanga kusala kudya kanali ngati sika nambala 5. Okay ndifuna zifike chifuna kuti mbuye mose mundakhala ndusala sokudya munjinena kuti Mulungu andichotsere burden ija ndinali nayo ija. Nde burden ija simachoka nkusala kudya kusunga malamulo kutani. Nde nthawi ndidasala beno munjinena kuti ngati uthenga uliwonadi inuyo mupange zona kuti mundipatse so message ngati imeneyi kapena kuti mundithandize kumvetsetsa chinthu ichichi kuna kuti nkamakapereka nsakasokeretse anthu pena pake chifukwa mwina ndisokera ndine. Nde ndachita fasting imeneyo imakhala usiku ujeni dziwa likamalowa. Nde kuti usiku wonse mawa wonse kufika naso dziwa lilowe osadya kanthu osamwa kanthu. Nde tsiku lomwelo sindamve kena kalikonse kuna kuti kuyankhidwa kulikonse. Kufikira na tsiku linali lotsatira ndakangotenga ma videos amene adali conference ziti inali ya 20 ndaiwala koma kunabwera Vigil Carolus I think dzina loka ndi choncho ku meeting imene inachitikira ku Blantyre. Ndidakapeza pa study yakuna kuti Council of the Jerusalem kati sakulakwitse koma ndophungwa ku Jerusalem. Study imene inali ndendende, study imene ndapititsa sabata pitalo. Nde iyo idali yodzaza moposera mmeneno ineyo ndakayipangira present. Ndasangalala kwambiri kuti mwina apa abalaji akatani akamvetsetsa. Koma idakangotsa mapokoso pano pake zidakangondikhumudwitsaso nkuvomereza kuti ine abale awa sindidzapitiritsiranso kena kalikonse chifukwa mwina ndikhoza kusokoneza ufulu wawo kapena ndikhoza kukanthidwa ndine pa Mulungu. Ndidaona ngati nkhani ingotha choncho osati zoti tapangiridwa council. Zonse ndifotokozera kuti anthu awa nkhani chimene samamvetsetsa nchona kuti munthu asiye za law azike apo alandire Yesu Khristu. Basi chinthu chimene chidavuta ifwa nkati tifanana ndapa Sunday. Ndendi pamene tidamba kuwaunikirabe kuyesera mundumu koma sizidaphuleka anthu. Ifeyo tidangopanga chisankho chona kuti chifukwa ine ntakhupira uthenga umene munali munthu mmodzi yekha amene nayenso ankata inenso ndimawerenga zinthu zina zake ndikudabwa nazo. Ifeyo situyenera mapanga izi dakanga tugulizana malingaliro sitidagochane tidangokumana nchifukwa ndikuti ndi mphatso ndithu. Mzimu woyera ndi mphatso ndipo kumvetsetsa za uzimu uthenga uwu ndi mphatso sizichitika mwachizolowezi. Nde sole ndingopanga connect kuijeni pang'ono. Mwina kupanga connect conference imene akuyikamba ndi ya 2024. So mukapita ku also studies mupita ku PIMAM conference ya think ndi ya 2024 muthu akapeza malali amene akukamba unabwera mbusa wa South Africa Vigil Carolus. So inachitika kukameza, so mukacheka kameza conference ya PIMAM. Trust utapangani mute ndikupitiriza ngopangani mute. Yes. Ndingomaliza motere kupeza ndi malechereche ndimanenera muna kuti mapereka umboni pa chifukwa chakuna kuti mphamvu ya chikhulupiriro kapena ntchito ya chikhulupiriro. So zatero kufika nano pamene tidawuzidwa kuna kuti uthenga ngati umene usalalikidwenso pakati pa abale. Ifenso tidavomereza kuti ngati akuti zoti tisalalikidwenso nkutiuza kuna kuti tikangokhala ngati membala. Ndefeyo tidangopanga chisankho chonena kuti
ndi mbaleyo kuna kuti akulu teni aliyense angoyamba yekha moyo wa Chikhristu tidasiya denomination. Komano nkhani yake ndina kuti mphatso yachilamulo nkhani yachilamulo ndimene idakula, koma Khristu akunena moveketsa bwino. Tikapita ku Yohane 6 toyenga pa Yohane 6 verse 29. Akuna kuti verse 29, Yesu anayankha nati kwa iyo, ntchito ya Mulungu ndi kuti mukhulupirire iye amene iyeyo anamtuma. Ndiye kuti chimene akutipatsa ifeyo Khristu, anthu adamfunsako apapa kuna kuti kodi ntchito ya Mulungu iliyo kunogwira ntchito ya Mulungu. Ndiye Khristu adatembenukira kwawo kuti ngati mukugwira ntchito ya Mulungu mukhulupirire Khristu, akuti mukhulupirire iye amene iye anamtuma. Komanso Khristuyo pena adanena kuti pakuti chifuniro cha Atate wanga ndi ichi, kuti yense wakuyang'ana mwana ndi kukhulupirira iye akhale nawo moyo osatha, ndipo iye ndidzamuukitsa iye tsiku lomaliza. Yohane 6 verse 40. Inuyo ndi ineyo palibenso china chimene tingachite chomkondweretsa Mulungu choposera kungokhulupirira Yesu Khristu. Ndakuna kuti osati kungokhulupirira kuti kungokhulupirira chabe ngati mwachilo yone kuti kungota ndimakhulupirira, koma uyang'ane sonzoti chidwi cha iweyo chikhale pa Yesu Khristu, osati ndi mawu chabe, koma chidwi cha iweyo chikhale pa Yesu Khristu. Uyang'ane mwana ndipo umkhulupirire ndithu, chifukwa ukatero ukhala nawo moyo osatha. Moyo osatha tipezoti ndi Yesu yemweyo. Mwachidule ifeyo tikhala mukulumikizana ndi Mulungu, kulumikizika ndi Mulungu ndi moyo wa Yesu Khristu mwachikhulupiriro, chimene chimadza ndi chidwi cha pa Khristu kapena kuti kudzikhuthula kwa Mulunguyo. Ifeyo ngati sitingadzikhuthule kwa Mulungu tipezona kuti chidwi kapena kuti tikangokhulupirira mwina ndi mawu chabe, koma mtima osakhulupirira Khristu. Ndakuna kuti tikakhulupirira ndi mwakuyang'ana pa Khristu kapena kuti ndi chidwi cha pa Khristuyo tidzamba nokuona ubwino kapena kuti mphatso ya Mulungu imene ndi mphamvu ya Mulungu, mzimu wake woyera. So pa chilichonse chimene Mulungu amachita kapena kuti Khristu anachita mutumiki wake, adachita chifukwa chona kuti amafuna akoze nkhani ya chikhulupiriro. Tikutanthauza chani tikamatero? Tikamaona Yohane 11 pamene Khristu amakamuukitsa Lazaro, ananena kuti pa verse yake ya Yohane 11 verse 14 komanso 15. 14 ndi 15 akuti, pamenepo Yesu anati kwa iwo momveka, Lazaro wamwalira, ndipo ndikondwera chifukwa cha inu kuti kunalibe ine komweko chakuti mukakhulupirire, koma tiyeni tipite kwa iye. Ndakuna kuti amasangalala Khristu kapena kuti adalokondwera kuna kuti Lazaro amwalira, akuti chifukwa chikhala nali iyeyo komweko Lazaro sadakamwalira. Chifukwa chimene akondwera nchona kuti awa atumwiwa akakhulupirira kuna kuti uyuyu ndi mwana wa ndani, wa Mulungu. Chifukwa chake Khristu adapita kukamukitsa Lazaro. Sipokhapo tipeza kuna kuti ntchito zonse zozizwa zonse zimene amazichita ndi chifukwa chokopa chikhulupiriro chathu, kuti tikakhulupirire tikaonedi kuna kuti Khristuyu
ali ndi kuthekera kotichitira zinthu zambiri tikati tamutani tamukhulupirira. Ndi chifukwa yake ngakhale pa ukwati wakukana Yohane 2:11 Yohane 2:11 akuna kuti chiyambi ichi cha zizindikiro zake Yesu anachita mkana wa Galileya naonetsera ulemerero wake, ndipo ophunzira ake anakhulupirira iye. Ophunzira Khristu adambokhulupirira ataonetsera chizindikiro ichi. Sikuti iye adangochita chinthuchi munjira inde amafuna kuti anthu asangalale, anthu asaoneka nkhope zoziya chifuna kuti vinyo watha, koma kuti asangalale adziwe kuna kuti pamene pali Khristu pakhoza kupezeka chimwemwe, chifundo chili pomwepo, chisomo, komanso phindu lalikulu ndilina kuti timakhoza kumukhulupirira chifukwa chonena kuti taonano zizindikiro za mbiri zikuchitika pa anthu amene akhulupirira Yesu Khristu. Iniyo ndine tikakhulupirira Yesu Khristu chimene chimachitika mkati mwathu sitingakhoza kulankhula malilime kapena kutani, koma mtendere timaupeza. Kotero mavesi alipo ambiri koma ifeyo tingokhazika pa amene wawa kapena kuti kwa ifeyo tiwerenge okhawa kuna kuti zonse zimene amachita Yesu Khristu amachita chifukwa chonena kuti amafuna ifeyo tikhulupirire kuna kuti iye ndi mwana wa Mulungu, ndipo pakupezeka iyeyo ifeyo tikhoza kukhala osandulika. Ndiye tidayamba ndikanena kuti ifeyo ndi makachisi amene Mzimu Woyera agoneramo. Mzimu Woyera ndi Ambuye amene ndi Yesu Khristu. So ifeyo tikadzipereka kwa Yesu Khristu, Mulungu amagonera mwa ife. Kotero study ya ifeyo itere pa amene papa. Sindikudziwa ngati pali mafunso kufuna kufotokozera bwino pena pake sipanamvetsetseke, komano mu study imene tinakozerana leroli ine. All right. I think waduka. Brother Enoch, mukhoza utipempherera? Enoch, are you okay? I think it's in my phone. All right. So, yeah, okay. Nikuti Hazo, I don't know what utapemphera Hazo. Hazo. Okay. Esi. Okay. Yeah, Vega. Yes. Okay. Tipemphere. Oyera atumizoka muri mwamba toza chifamba vyanu matitsogolera paka matiteso mwiki tutokoza chifukwa cha dalitso utenga umene matipata nawo wanena kuti tikagwiritsa chikhulupiriro pa inu Yehova makana tatsiko ndi tsiku. Mzimu wanu matitsogolera kutipewetsa ku mawu ena onse olakwika, ku ziphunzitso zolakwika. Yehova zonse zimachitika tikazipereka kwa inu, tikakhala ubwenzi wabwino ndi Yehova. Pamene tikupitiriza mauka mwathu a mtsiku lero, Yehova mukhale nafe tikutiyang'anira, kuti mzimu wanu upitirize kuyankhula mwa yathu, kuti tsiku ndi tsiku mukakhale mukutidyetsa mawu anu, tikakhala kusinthika kutali kusendeza pafupi kwa inu. Yehova ndimathokoza chifukwa cha uthenga umene mwatipatsa, chifukwa cha banja ili limene tikhalira nalo limodzi. Tsogolo tiyang'anira mwa Yesu Khristu apatuse izi. Amen. Amen.